akulandaba khona. Hayi, nguNkulunkulu oyedwa osinda abantu. Nguye osiza abantu oyedwa. Ngichiye phela. Singanginceda phela nawe. Ufuna nasambeni. Sisingenzela khona, singanginceda khona. Ngilandele Hakuna. Ufuna? Ya, khonila wena, ngifuna ukukubulala. Ngikutshela ngathi angifuna ukubona lapha endlini yami. Suka! Qoqoki. Good morning Naqe. Ngithe livuka njani Makhumalo? Wena, udingani la? Bengifuna amanzi okunatha kuphela nje. Thatha phela amanzi ankona unathi uphume. Kathi wena? Kanti awungipha amanzi akhona? Ukuthi ngubani wena la? Hayi, Makhumalo. Kanti angisese ngubaba walapha ekhaya? Nansi imhlolo. Sekaqe, awazi ukuthi wayenzani wena? Vela awumelanga ube lapha thina savumelana ukuthi lapha awumelanga ugqoba unyawo lakho lapha. Hayi Makhumalo. Ngiyaxolisa. Kumele sikhulume sizwisisane. Ikho kulandileyo? Yebo. Uzoxolisa? Hayi kakhulu. Yebo. Okay. Makhumalo. Naka. Ungcolile phela inkomitho le. Suselani wena ukhathazeka ngokuthi ngahlanzeki kwezinto. Ha? Hygiene Naqe. Kuqhakathekile lokho. Sekaqe, ngokhuluma kwe-hygiene. Umuntu ohamba echiya ama-jacket akhe everywhere. Kuthiwa hygiene. Uhamba uvula iziphi yakho every time uphonga uvulela umuntu wonke. Uthi hygiene. Wena, amanzi lawo ngawe-beans. Anti uyazithanda stereki beans? Ye, natha amanzi awe-beans. Yizosithandayo stereki, so natha. Ibhinzi ziphi? Ye, zona ezosithandayo. Ngono ngizigezele ngedwa inkomitho le yini. Phelela amanzi ngedwa. Mntanami, ufuna ukuthi uye bedroom yami. Vula isikhwama, uthatha $5 ekhona pha. Yiyo yodwa imali yami ekhona pha neyi$5. Ubuye la ufuna ukuyokuthuma ukuyothenga i-red poison. Le gundwane ngifuna ukulibulala. Gundwane mama? Ye. Sihloko sisasa lamagundwane lapha endlini. Likhona igundwane elingumuntu omdala engifuna ukulibulala wena. Hamba uyothenga i-red poison. Phangisa. Ubiza uNikho. Lihambe lonke lo Nikho liphangisa ukubuya. uNikho vele uyakwazi ukuthi umuntu ophangisayo nguphi we-red poison. Ya, Nicodemus, umama uthe ngiphelezele emashop uyangitshengisa ipoison esebenza ka. Kanti kwenzakalani lapha? Ipoison? Nicodemus siyahamombe hayi? Hayi, siyahamba. But kumele ungitshele ukuthi kwenzakalani. Nyamagundwane Nicodemus. Amagundwane? Lifuna ipoison? Yeah. Kanti umama wakho akafuna ukufakela ubaba wakho ipoison wena? Kanti vele usukhumela ngendaba nale. Ya wena Nicodemus vele nguwe. Nguwe kade ufuna ukwehlukanisa ukuthi abazali bami behlukane. Hayi mana phela. Kade ngakwazi ukuthi ijacket leyana. So ngakade ukwazi Nicodemus ubungasozwabuya uzotshela umama izigiga bezenziwa ngubaba. Hayi, iqiniso phela kade umile ngimtshele. Ukuthi khona bayehlukanisa. Vele yinhloso yakho ukuthi bayehlukanisa. Hayi. Kade umile ngimtshele iqiniso. Mina ngumfundisi phela. Vele Nicodemus walibonela ijacket lalelo. Kwamela ngilibonga kwamela uvala amehlo akho la amakhulu. Ngakathe subaba ukhona nga usekubiza ezokubhadalisa amalobolo. Haleluya. Kahle sesithatha. Ukuthi wena Nicodemus ivision yakho leyami akuhlangani. Hayi, ukuhambe harare ayisikho ivision yabona. Mina ngile vision ukuthi si travel all around the world preaching the word of Lord. Yabona? All around the world. Yebo. Imali yangikhona busithethe. Uyabona eChurch nyami abantu bayanikeza phela. Nicodemus, isiqiniso sosithatha. Ngiyakwazi ngikutshoyo phela. Ngiyazazi izinto lezi.
Ngiyakutshela. Asihambeni sonke. Mina ngile vision le yaba. Azinikho Dimas mancane sithi vision. Akusiko ngama-vision kwakho lokho engikhulumayo. Nakho ama-vision a-practical. Niko. Uvuke njani mama? Ngiyavuka kathi liseselana. Sikhona kade sikhuluma ngefuture yethu. I-future? Yebo mama. Mina ngile vision kahle kahle yabona. I-vision yakho yiphi Niko? Hayi, uNkulunkulu untshengisile phela. Uyabona uNkulunkulu untshengisile ama-big congregation. Niko, ayiso vision leyi. Is prophet. Amen mama. Uniko Dimas lokho ngimtshela ukuthi vele kala vision Niko Dimas. Akala vision. Hayi. But mama, kahle. Umuthi wamagondwane uyawudingela. Niko, anje uphethe iBhayibheli. iBhayibheli lithi limele lihloniphe abantu abadala. Umbuzelani umbuze nganamsebenzi? Ha? Mama, iBhayibheli le poison sokungenela. Hayi lina, kuthiwa hloniphani abantu abadala, lingababuza ukuthi bafunani. Hanju, hambani lothenga ngithume khona. Hambani phangisanini? All right mama. Phangisa uphenduka. All right. Machuma. Wena, uphenduke nini mngani? Kumele mina ngiyobona umama. Mina ngikubikelele. Ijacket lami leli. Yayi. Phathe kuyini okwenzakalayo? Kwahamba njani? Ijacket lami leli yilo selibangela umsindo. Kathi wena, usese lapha? Ha? Hayi, no. No, hayi, utsho uthini? Wena ula? Udinga la? Wena sekaqe? Yithi udinga lapha wena. Hayi. Nanke akuchiyane lami. Kanti kutheni? Remember ukuthi saseparate la. Ungabe lokhu ngilandelela akuvunyezwe emthethweni khonoko. Endlini yami mina. Sekaqe uyazi ukuthi ngiyakuqeda mina. Umuntu ahangazi lo. Giribheti noqeqeshile. Giribheti noqeqeshile. Mana ngiye kobulawayo, ngiyobona umfowethu. Ya. Imali yakhona ngila even cent konapha. Eish. Kobulawayo kukhatshana. Wena nja mgaqa. Hawu, Nkosi yami. Thou shall not kiss mntana. Ungumthakathi man. Ufunani kanti kimi? Relax mntana, relax. Ngirelax ukuthini mina? Ufuna ukuthi ngenzeni phela? Yikho awukufuna khonoko so-achievile ukuchitha umuzi wami lo naqewe. Hayi mntana, kade ngakwazi ukuthi ijacket ngelakho mina. Ijacket ohlala ungibona ngiligqokile, special jacket lami engalithengelwa ngumakhumalo umfazi wami. Hayi mntana, kade ngakwazi ukuthi ijacket ngelakho mina. Kade ngicabanga ukuthi ngelomunye umuntu. Mina kahle lapha ngibuye uzovalelisa mina. Ngifuna ukuthi goodbye uzihambelele. Kanti uya ngaphi wena? Ngiyakobulawayo, ngiyobona umfowethu. Kathi amabhasi sangikhona ngale phela. Ngiyakwazi khonoko. Lapha ngihamba ngenyawo. Yi-shortest route yona le. Aqhuma la. Ngiyafika kobulawayo. I-shortest route uhamba ngonyawo? Hayi mntala kwenze. Kanti awulazi isihlobo mhlawumbe ama-friends ukuthi uhambe uyehlala khona lapha. So when i-advice ongipha yona nale. Hayi mntala, mina ngiyakunikeza i-advice kuphela. Ngidawula yini izihlobo mhlawumbe ama-friends. Hallelujah. Zwana Niko. Indaba oyikhuluma yi-right.
awulayini awungeke ukwanise ukungipha nje insukwana ezincane ngihlala lawe hayi mana khona lapho mntana mina ngithe ngikwanisa ukukunika iadvice kuphela ngikwanisa ukukunika indawo yokuhlala mina ngiyabona Niko hayi la uthatha isikhathi eside 5 hours usesokusineli lodwa lona lelo phela yeyodwa indlela ophumula ngayo ngoba ungayekela mama uqanti yakho la ngisisebenzi khona lapha endlini abazali ma Lihlekani? Nkula mama, indaba. Themba untshela umngane wakho indaba zayo ezababakho ezala. Sezazwa ngimphakathi wonke. Mama wonke umuntu uyakwazi. Njani? Umuntu Nikodima sebelokhe busy ejumeli lonke umuntu ahlangana laye. Alright ngiyakuzwa kodwa phela lo ungamtsheli indaba sethu. Alright, hamba. ngiyobona indawo phela Kunganda mali sayo la. Khathi umfana lwana ke the cute guy umngane wakho lana cute Uniko futhi khani. Hayi akuhlukane leNiko. Hayi akuhlukane leNiko. How? Why kathu ungasitha uyamvimba so ungasitha vela ufuna ukumbona Hayi khanya yabona uNiko anti. Uniko ufuna ukuba ngumfather weRoma. Vele indlela athanda ngayo iBhayibheli. Hayi awungeke wayikwanisa. Wena you have little faith in me. I can change him. Ngihlanganisa laye nje. Ungahlanganisa sebusuqedile wena. Senzela the rest. Khani uNiko ngumuntu kaNkuluNkulu. Wena hlukana leNiko. Sengathi. Niko umuntu kaNkuluNkulu. Vele ngendlela omvimba ngakhona so. Ngendlela omvimba ngakhona hayi. Kunento mele ngibe yazisi. Hayi akho. Ndara. Waita mnyama kaona scarf chaverengwa. No problem. Hayi. Mina ngifuna amanzi okunatha kuphela. Mvura mndara. Mema kutonoiwana kurwizi. Rwiziruya wanosidhidha kuzasuku. Asinazo moso. No problem futhi. Tongoenda. Asimdala yoga. Yawanga usingaonereri ka. Yawanga usinga iti zvako zviya zvekuti kwai nohase wabaiwa zvako zvokuoneregwa zviya. Enda tombokusira or something. Anje uri rafu mdala. Wakuti chifu tsi. Wakanga mwere uti wakanibata rafu yo. Wakanyima ma blessings akho. Ezvo zvindiri kuHarare uko. Nace izvo zvichichigarifa. Lokwane nyaya yacho. Zvino iwewe ka. Auna kunge wataura. Munhu anobuda pachena so. Ungaphumele egcekeni. Yonke into okay. Mdala soda ngwana nime. Anyima ma blessings yo. But iwe mfana ndambokukumbira mvura ka. Yekumwa chayo kandinyima. Lokhu ungafuni lamanzi. Ndala. Aba bana share kwa. Ungachiti pane opportunity. Opportunity. Eka. Unoona sei? I-opportunity kona. Umntanami phela wena wawufuna umntanami phela wena uyakwazi? Bathi uduba ngokucatsha so. Nofanda ubuda pachena. Timataziva nyaya yacho. Ndara.
hachikuti ga nyaya yako zvera. Unoona so ukabuda pachena zvinhu zvako inini sababa wemsikana aiwa zvinhu mablessings ndokupa vanoti wakuru rina manyanga riputirwa nditi saka zvandandoita manje iwewe neni mudhara toenda kwasabhuku tononyorerana pasi kuitira mwana wako akazoita nharo handiti tozoita mangwana mudhara. aiwa kani handizitaura zvemangwana kure uko. I mean like now. Mudhara iwe uri chivharo iwe. Uri chivharo chechecho. Madhira api auri dongoita fast. Unoona sei? Inini manje ndogona kukuitira zvinhu zvifambe zvakanaka ukandinzwisisa. Mwana wangu uya haisi nyaya. Zvinhu zvose zvinogona kufamba zvakanaka. Zvekuti kana nevana chaivo ka vamunobara so. Aiwa njere. One time. Nokuti inini keka ndotomudira zvavana vasi hauchaita vazukuru mudhara. Hopo asi iwe taura pane nyaya yako. Haisi Gitsa. Inzwa apa mfana wangu. Inini ndauya pano ndoda kutombospenda madays mbijana some few days tiri tese panapa. Mudhara usahla unoona chikova icho chepaza sapo. Kusvika kurukova gweza suku anditi tozogumira pamagadheni asabhuku ose nepaipa pandakambokutema nendoyo apo ndo patinogumira ndo isango rangu rose. Saka everyday ndiri muno usakwata mudhara unouya tonatsogara chose tichiita yose yaona. Aiwa but iwewe ka ufunga ndingauye kuzokumbira kugara musango hereni ndikureva kumba kwako chaiko. Tora mudhara une jealous. Saka iwe unondiudza kuti unoda kutangira mwana wako kutizira kumba kwako. Wakuti chii futi? Watoita jealous ukaona kuti rega nditangire mwana wangu ubva watizira kumba kwangu. Aiwa isiyo nyaya Gitsa. Iwewe so kofi olomite nzwisisa kani. Sinzwisisawo munhu kana achiuya nenyaya yake. Giribheti noqeqeshile. Uyayenzakala. Kanti wena yenzani lapha? Vele this side is for the boys wena. Ufunani lapha? Ngiyakwazi. Hayi. Alright. Hayi. Ufunani lapha? Uyenzani lapha? Ngizokubona. Hayi. Yabona linabo Delilah. Angingifuni lapha ukwenza. Ufunani? Hey, when you can be my song. Resist the devil and you flee away. I'm just devil mina Apostle Nicholas. Hey, bizo lami nguNicodemus mina. Aish, mina ipride. I can't wait shame. Since I'm shenanigans mina nawe so. Hey, mina ngikho ngapha sibone. You look like a mermaid, man. I can imagine. Nunzwa mara batsetsetse. Sukana lami wena. Ufunani lapha? Uyasazi Nicodemus. Buya phela. Phume emanzini sizo. Maybe you can. For the love and fear of God, give me impahla zami. Ngiyazifuna ngathesi mina. Ngitsho ukuthi impahla zakho mina singabe uzosithatha. Andidlali lawo manje. Uzambhora wena. Uzambhora. Ngicela impahla yami. Ngizakuthela amanzi la uyabona. Ngithela shem. Ngicela impahla yami. Ngingene phakathi sidlale sonke. Wena. Abantwana abanamhlanje la. Ngikho ngihamba phela. Hayi wena. Indlela yami ngene. Khangela ngale mina ngifuna ukugqoka isigqoko sami phela. Khangela ngale mani. Awungizwa? Hayi wena, hayi. Mama, yebo. So ubaba vele kasaphenduki.
Hayi vele kabuyi babakho. So vele mina sengiyintandane. Hayi, ho. Awusontandana, usaphendula. Manje mina njengoba bese ngifuna uku-applyela kwabe-social welfare funds. Beni sengizahamba, sengizatransfer isikolo sami ngihambe ngiyofunde yabana. Apply phela. Apply mntanami. Manje mama kufuneka abantu abazintandane. Ha, wena uyahlanya yini? Nansi imhlolo. Uyaphenduka ubabakho. Mama anti mama, nanti benisithi vele abazali nxa besixabana besihlukana abantwana laba bajayele ukuba affecteka. So mina bengifuna ukuthi i-effect yami ibe positive yabo. Hayi wena. Ubabakho uyabuya. Namhlanje intambama uyabe khona lapha. Mama indaba ngani lesiqiniseko? Vele uyabuya. Ngiyakwazi ukuthi uyabuya. Ipoison ke. Poison hayi ngizabona ukuthi ngimfakile yini kumbe hayi. Mina vele ngibona ngazathi engafa lakho ku right ngoba ngiyabe sengikwanisa uku-apply ku-social welfare. Hey, nansi imhlolo. Ngena sekaqe. Asuyeni sekaqe. Hayi, Nicodemus. Ebusuku lo ufunani? Kade ngifuna ukubona ukuthi lina li right yini. Good night. Lilale kahle. Hawu, Nicodemus, ufunani? Hayi, ngena. Imimi. Runyararo. Vokoma night. Sleeping arrangements. Gona kuti panapa pana mbedha. Saka uruda kurara ku left erenga ku right. Hayi don't worry. Mina kahle ngiyabe ngifuna ukulala esayidini le window mfana. Fresh air. Ya. Ndandichiziziva. Ano azhinji munoza kuti mbeva dzangu dzinogara apa pasasapa. Manje makajedzwa munhu wose anenge tangovata uko kuwindow. Manje ndovata nadzo nhasi anditi iwe mudhara unovata ikoko anditi lafuti ndakakuhwa nyaya dzenyu imi vanhu vakaroora nditi majaira kuita kuvata makaita chimonera nditi ndara usazondimonera manheru iwe. Hayi ungesabi. Mudhara ndogona muka makuseni zvakaendwa ka ndatopera kare. Unoona iwewe ka sometimes unofanira kusarudza so zvekutaura so ndokutora semukwasha wangu asi zvaunotaura so hayi angwelelani lako mina zvangu handirambe asi izvezvizvi mukanditora somukwasha ndozosoda kakureleasa mabhomba angu eukraine apa. Saka iwewe ureva kuti waida kuuraya mwana wangu nechando ka iwewe Dara. Vangezi, varungu, vane zvose. Vanotaura kuti love conquers everything. Anditi? And love. Inoita ngoti zvinhu zvifambe. Tangoti inonzi tsviramo takangodai. Asi mudhara ka. Kamwana kenyu kaya. Ndinokada stereki. Apa sezvo makuside kwangu kudai ndoziva kuti mechi racho takahwina. Aiwaka inzwa kamukomana ine handina kuuya panapa kuzokubatsira kuhwina mwana wangu uyazwisisa. Saka nai mudhara makavingei pano? Inzwa ka mfana panapa ndandauya kuzongoti tite some few days tiri tese tichigara tese panapa. Tora tumabhegi twako tukubude. Wakajaidzwa mudhara iwo. Wajaira kujuta vanhu iwo. I was just joking. Ndachida kuona kuti uri serious here. Mudhara mani usatamba nezvimwe zvinhu hazvitambiwi nazvo mani. Don't worry. Chimwe chiuno mudhara. Usazondihaka.
Kuphi? Natowana musikana wangu toto yendawo kuharare. Natowana musikana wangu toto nangawo kuharare. Kuharare, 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 kuharare. Bayanyisa ngumjola abantwana kodwa bafela